Gaki kumbe buya musema ama ebyara no mento mna kwantigere gasige na abo siriske don't speak ngai kwarenge ndambare buya bana tira ko musabo beiko ke yani ubugete chine chipurado kumsorraga iga musebuya kurwa kwa kuna herende umugake nae tukaki agendonge tuete twaja ine boyo bona aburende bona yani karuo kora tiga bekere bikoro tebyo bekere ndi kwa beke nsiri passion ngai kwantigere tongwantigere bikoro tebya gaiga ngwe kwa beka chiri ngoy ko bisa beka mbekere aega ugonda konega wata mata yangisanire kandi kuchinyomba inchurende munyoka bwanga akyo rusyo buchabobo rusyo buchabobo nsegaiga ani ibintu gakibi emburango tutwerere iska ncho talire birogo rero ebirogo ngare birogo koro yani mokira tigango te mokira no nyocha yani agonde inumugaso yani mugaso itire chibanda chanje kinkomenya nke musacha aye gaki atari gukira chibanda rocho gakuma ne cyane yani muri tama bucha buyobo cyabo bwatigire nsabu no bwaki obo no boke oboke nande kwira na mastara go isana gaki cyanga nande go kigo umugake gaki nchora atimo kake cyanga nande go kigo sibeli iba nabe kaera bo muga kora atimo kagaki yake endo chokolirega obe gakora mubuchera amache kora mubuchero nora aratereka ngwanda binti mo ya kora wono taralo sakerestini koko konya kokonya kwa nani walengo kerienda bana chibana ngombe yesu kumuleta kwenye akia tume December yaikire na wane ngoke yeitomaete nyamusunyore na beta getetwani bono na ta getetare gotokonyu mugaka etwani ndabu chingo ko chingire dio bete bana na chie squeeze na chichiko beka magena rio kario kachitari gokora nabo koreta chinya ko beka magena bana bana baka chipano chirichana na banara na bakira iwate amaje ichoi tigagende mwae tigagende abona yesanira nayo wesi byari nasibeli chingo ko chibono nchabe gatamba genari ngwana chega sum tinaenda Kisumu rero lakini ngaete chizo chinaboko kora mutueka akibiri tasante yani umete ko ikaroche bunara tan gaki wangonyire ege sima na kitore bosani aenaye yani eno musani bwe nkoropi no choche nkwenko tarde nakto kara nana magena nimbwate yake gusi naboko anoro taya aye mwanchi akincho igombanda tero bukima bwo sembara bukima toraruga njungo ndo seria tairi yense gaiga nakibona yabo bobeiga kibeke go chigosana ari ke mometa itai abana aba nije ntaka kubachwa tomaye abana kera bagosire bakabikira sebire bata kwenda kubira ka ikirasi ndata kwa ndeke ombe chinse kwari konde terekere bikirio ndete nichira bachiri cyane ngwatsibetuona chiraba nkairete njiomete ndore rangorere ondete ngai wachibege nachibegete ninche nanorete kwanorete igwo kwana naigu nche nganore chiraba na kwanorete ndigeri ngo chiraba ekibwango nyuma ntara sa nyomba ahubwo se ngiche tata ona bwango ande utike ko ngwa sterie time nege ntekere imbalance ora bwango ama swali ukombo inje bono kubali
Hey. No beka futa kumsira. Igotoranyo. Moyeke no beke. Moyeki na rongo chera gari ekyombe. Ina ko boli moyeki na rota tenchera ekyombe chiraba cyane ngai kwirete. Na kwano le. Ebikungu biri. Moyeki Ya. Oh Agitonga kana. Chirabe. Na soanya. Fikiro. Juga mana? Ya, kau ini deh. Juga mana? Juga mana sih? Juga mana? Ibu jangan terus. Aku nak. Gimana aja tuh konyol. Tuh cari, nggak kok cari hukuman. Mau cari otacha lero. Tapi kalau wajire nebi goro tobyo mwana tigorore ira naga wacha ira matuko tini gosoka Ontiri ninche wate ninche kereke sokote ninche kereke sokote no parare ngega kubange bintu yete ga buna biko benyombe gokwera no nyore nyomba yabangi igota ninche kwagate aya iko iginare ngege naro Ondo ito naro chika kugamba ase nari kwegi buna ingi ukwana. Chuko no ranko. Teka chinke chuko cha mtu ranko. Aga to busete bya kinko irorero. Toraenda. Ncho ranko. Toko be kalende na biwa ta maskane yake kwa beke kyo mwana. Sawa. Wata nsoma. Igo kwarana. Kwa mara yami. Nande nawe kwani ng'ambi ya mbuya mono gakia sogo tase kionde kino atwanyori rwake nyuma tutarachaka kendi yonsi mometu gwikatubeka omonguru mutu nyasara sima tomotangane sirege kirendo muntu tare kwerwa tosabera amasaba ameng'iga erinde tuchaka sinchi chinsa chiagire bwango Sinje tindi kwenda kanisa na igo nebire gosaba. Tigaye mbabeka sama okanya saye baire sobo sibanya saye bono tobeka marunsi tobeka marunsi tomiambi tosabe tosabe tata no monene twachira sole bono iga twikire omochwe ofurita no ntiri tata buna twachire iga baro totaroncha kende buna twaru nyomba tata keria bwate nyomba egeke tigareta amache nareta abama genda gara kareta nareta ama tata onde bwose oracho gosari musangire kano tata twamoseri usenda bona tata buna toko gendra mangana yaiga na intundoro to bwate mechanda itonka tata twagotanganirio estwagotiga tata kana bosuriko tata omi twaro gotigera tata chinsa chiarire yamasaba itigara tigara Amen. Bono buna momanyete ekiombe kikyanya bomo
kero omonto buna twaigwanete chinga chietete last time ntwatebete abantu baru chibese negoriete ogo yarenge eribweri bono rero buna ase togochakera ng'a kero omonto I hope ng'a kero omonto nacha neribweyo nainde lakini ntwatebete nabo okonya korung'ora mpaka gaika rero ne deadline yarenge Dena chisa chokori chibese nchira abana kibona abangina more bwango ya kimokera naigwatanganio murachende igono chakire gotwaka ntobas ko west chinsa mono ase okunya gochadiriana nande toraikas chibese bono ntete kora bari baruete last time mokira ndo chenkwa ruete okorugwa last time buya mwaruete sana aronaroje abarende gona tagete to change bono lili last time gotwana nete chisuguri nkimoro this time twana nenda ete Obusi bwa mandazi. bona yesu kukwetara ikakena obusi bwa mandazi tiganje mbori kense lakini echine chago sina butoko yani elie bwata bofuasi abande nero toko chitamos yani buna mwana aronchi mwaba witobule na butoko kwa no ebikombe kose twakora mochero no bosibo koruga iga ibagari autora Ndagera. tinda kora ponya chitamos ne birasi biri bie chayote biri metana biokwera bageni chai bai gotabuye